madama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, ang boses ng Pangulo. Yes, sa mga kasangkayan, otro magandang afternoon. Ngan adi na kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. And kapartner na niyo hi Ate Daisy yana nga mga oras para haton aton 1 hour pa nga program. So, kumusta to niyo Sabado nga adlaw? Kailangan pa ba kuno yan ipangumusta, Ate Daisy? Mauran man kita, an ginbababaha, ano, iton pira nga dapit hiton aton naman probinsya. Sige, basta hirot la kita, no, hirot. Waray ta kasi mahihimo, ano, hiton nature, kundi hibaro hiton pag-adjust, kung kailangan mag-evacuate, mag-evacuate. Tapos kung diri la anay kaulangan gumawas, ayaw la anay gawas. Para la masiguro iton aton katalwasan tikang hini nga mauran nga panahon. So, welcome ha aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More, pan-Sabado nga edisyon, January 10, 2026. Labi na aton mga nagpakabuhi, bisan kon Sabado nga adlaw, aton mga pinasok ha trabaho, aton mga nagbuhay-buhay. Ay, speaking of buhay-buhay, ano, sugad ngani hini nga mauran, apektado iton mga stall hiton mga pagkaon didi naman ha Baybay Boulevard. Didi ha syudad hiton Borongan, syempre, kay gutiay man la iton tawo nga napakadto, kon sugad hini nga mahulos, mauran, tapos mahangin-hangin, mahagkot. Pero kon maupay iton panahon ako, iton Sabado nga adlaw, sugad hini, dinadayo, ano, iton Baybay Boulevard. Giupay nga parasyadahan, giupay pagpahangin. Pero sugad ngani hini nga mauran, limitado iton mga namamasyada, no? So, limitado naman adton mga gin-prepare hiton aton mga food stall nga permanente, ano, nasarig naman hiton ira mga pakabuhi dida, hiton mga nanmamarasyada. Pero hain man kamo yana, ada, nangungumbida kami sa kupahin 1 hour para naman han aton program. Nga naghuhulat na kita hiton forecast hiton PAGASA. Labangin may-ada na update an bahin hadton ira pagtagapanahon. Uy, waray pa. Naghulat kita hadton ira latest nga forecast hiton pagtagapanahon. Basta waray low pressure area. Kay siya man daman ini ito nakakahulo. Pero kung kukulawan ta daman iton aton mapa, kulawi daw. Kanan mga dampog man iton nga madakmol. So, bisan kun waray LPA, yaada, may-ada talaga mga pag-uran. Adton pakiana nga daw la iton san-o, no? Iton nga mga madakmol nga kadampogan. Nasasakop iton bug-os nga Samar Island dida. So, anytime, Ay, okay, yadi na. Oo, pero waray aton ira live nga forecast. Sige, sige, adi na, adi na ngay-an aton ira forecast han kanan yana han alas 4 ha kulop. Shearline. Ya, adto man la ngani iton shearline, eastern section hiton central ngan southern Luzon. Ano? Imagine shearline affecting the eastern section of central and southern Luzon. Amihan nakakaapekto hiton nabibilin nga parte hiton Luzon, ngan iton nahibibilin naman nga parte hiton aton nasod, apektado hiton easterlies. So, easterlies lang yung nagpapaulan. Grabe. Ano, pwede ngay-an naman talaga hiya. Siya gad nga nasiring an, ano, nasiring iton DOST PAGASA nga iton daman kuno nga easterlies, pwede talaga hiya makapagpauran. Adi hiton advice ba? Adi hiton advice. Nasiring Visayas, bug-os nga Visayas area, Bicol Region, Marinduque, Romblon, Dinagat Islands, ngan Surigao del Norte. Magdampog iton aton kalangitan, sugad han aton nakikita, no, yada, iton diagram hiton DOST PAGASA. Ngan atsarang iton mga pag-uran, ngan pwede gihapon may-ada mga pagdalugdog. Epekto hiton easterlies. Tapos nasiring didi ha, possible iton flash flood tikang hiton easterlies. Possible iton landslide tikang hiton easterlies. So, asya iton nga naaabat naton yana. Metro Manila, waray problema. Madampog la iton ira kalangitan, tapos may-ada la mga pagtarahiti, dara hiton amihan. Ano? Pero hi kita dinhi easterlies nga nahatag hin mga pagbaha. Nahatag hin landslide. No, pati pa daman iton aton mga national highway may-ada mga tubig, ano. So, ginpapahirot iton mga magbibiyahe. Diin adto an gin-mention didi nga ginapapahirot tikang dida ha Taft MDRRMO. Para ton mga motorista nga maagi kuno ha Barangay Dakul, antes magtulay ha Polangui, nagpapahibaro iton Taft MDRRMO nga hitaas iton tubig dida hiton nga kalsada, asya nga kailangan nga maghirot. Ano, hitaas iton tubig. Dida ha Barangay Dakul, antes iton Taft, hataas iton tubig. So, aton mga motorista, hirot kuno pag-agi niyo dida para maiwasan iton disgrasya. Tikang iton mismo, ano, tikang iton mismo hiton Taft MDRRMO. Okay, kay ano daw la nga asya an aton nga nahibutang, adi makunta adto an aton music para han aton naman program. Alright. Sige, an aton mga kapartner yana. Gusto da matanggal aton ira hagkot. As in, mahagkot kaya? As in, mahagkot iton aton panahon. Ate Merna, early bird ha aton program. Fermin Hisuyot, maupay nga kulop, ate. Adi ak ha Tacloban, nagkikita ak ha imo, musta yana iton Katalab-an ada ini. Okay. Maupay nga kulop, adi ak nagkikita ha imo yana. Musta iton Katalab-an yana? Mauran, hinay kita dida, some parts iton aton probinsya. An amo in kuan, may mga baha. Andag Marlon, upay nga kulop ate, dida Barangay San Gabriel, Borongan, watching from Novelita, Cavite. Sige. Yada naman, didto iton ha Dolores. Oo, Dolores. Caglao-an, Dolores. Post it hiya hiton Dolores Information Office. Thank you for the hearts. Hala, kukulawan ta iton dida. Hala, kulawan ta. Particular iton dida ha, anay ha, Dolores, Dolores. Tikang hiton Municipal Information Office iton nga aton mga ritrato, sitwasyon iton ha Barangay Magsaysay. Diri ngay-an la ha Barangay Caglao-an. Upod na iton barangay, adi ha. Sitwasyon ha Barangay Magsaysay, Caglao-an, San Roque, Dinigpian, Tanauan, Santa Cruz, Buenavista, ngan Cagtabon. Katapos hadton magkulop nga pag-inuran dara hiton easterlies, ginpapahimatngonan iton publiko nga padayon, ano, nga magin ikmat, ano, andam hin basic emergency kit, magin alerto hiton posible paghitaas hiton tubig. So, asya la gihapon iton aton pinangingita, no? Asinat sarang iton mga pag-uran, adi, may-ada. Hala, kakuan hit Barangay Bunacan. Hataas iton baha didto ha ira. Pati iton ira mga tanom, pinanbaha. May-ada portion nga yaadi iton hitaas nga lugar, okay la, pero adton mga portion naman nga yaadto iton hibubo nga lugar, ginababaha, ano. Grabe kairo hiton nga mga tanom. Karami Mingay, good afternoon, te. Greetings tikang ha Ocab, Campisao. Ay, parang ang layo. Thank you, Karami Mingay. An Lydia Diray, upay nga kulop ha iyo ngatanan. Watching from Quezon City dito, maulan din, malamig ang panahon. Oo, pero mas concentrated didto ha iyo iton amihan. Although nawawaritwitan daman kami nga diton taghom ha aton. Ano, pero it nahatag ha amon hin uran didi easterlies. Upay nga kulop, mga taga Barangay Tabuk, Borongan, watching from Dasmariñas, Cavite. Madampog la yana didi. Salamat ha Dasmariñas, nasiring hi Victor Bahado Jr. And Haradal Puriza, upay nga kulop ate, musta ngada ha aton, mauran, tikang ha Tondo, Manila. And Floria Pombo Arevalo. Kumusta ngada hit uran, hirot kamo mga igkasi, watching tikang didi ha Taguig. So, nangungumusta kamo talaga, ano, hiton aton naman panahon. Didi naman ha aton probinsya. Asya la gihapon, easterly. San hadi nagpauran han naglabay nga weekend, nga nagresulta daman hin mga pagbaha, amo in shear line. Yana naman, easterlies la hiya, pero nahatag na daman ha aton hin mga baha. So, sigurado alertado na dida an aton mga kasangkayan nga dida hiton mga low-lying area. So, dida hiton mga harani hiton mga salog. No? Kay asya man diretso iton naapaw, iton mga panalugon nga barangay ha Oras, yon, hataas na kuno didto ha ira iton tubig. Uy, nasiring hi kuan, nasiring hi Saint Mother Teresa, "If we have no peace, because we have forgotten how to love." Di na kita mapakali, waray na naton peace of mind. Siguro dara kuno kay di nahingalimot na kita hiton paghigugma. Adi naman hin diri naman giupihi, ano nga balita. Imagine, tulo nga pulis ngan usa nga babayi patay hin panmusil hin usa naman daman nga pulis. Didto ini ha Negros Oriental. Naawat adton kinabuhi hadton ira chief of police, ngan hin duha pa nga iya tawhan. Tapos usa nga babayi nga sibilyan han panmusilon hin usa nga pulis. Didto ini ha Sibulan, Negros Oriental, han Enero 9. Adton mga biktima, Police Captain Jose Edrohel Simafranca, tapos usa nga Master Sergeant, usa nga patrolman, ngan usa nga civilian. Adton suspect naman dida hi Staff Sergeant Bonifacio Saicon. Kay ano daw la ini, ano daw la nahitabo? Dida han gab-i han Enero 9, ginpusil ni Saicon hi Dinanaw adton babayi, usa nga, dida hin usa nga resto bar, nga amo adton iginkamatay hadto nga biktima nga babayi. Tapos an hepe naman han kapulisan nga hi Simafranca upod hira Chua ngan hi Timblor, adton duha nga kapulisan pa, nagresponde han insidente. Ngan ira gindakop an suspek. Samtang nagbibiyahe naman tipakadto han police station, pinusil ni Saicon an tulo nga pulis nga nagdakop ha iya ha sulod han sarakyan. Ano? Kumalagyo adton suspetsado, pero paghagos hin pira ka oras nagsurrender gihap hiya dida hin usa nga police station ha Tanjay City Police. Dida na han gab-i. Grabe, ano? Oo. Kay ano daw la, waray gad disarmahi. Or inagaw ba hin armas tikang hadton mga pulis nga nag-aresto ha iya? Kay imagine, adton mga nag-aresto ha iya nga kapulisan, upod an chief of police, iya pinanmatay. Kay una hini nga pinatay, hini nga suspect, adton civilian, dida hin usa nga bar. No? So, nagresponde adton mga pulis, upod an chief of police, duha pa nga pulis. Tapos ira naman gindakop, ano, tapos gindara. Samtang tipakadto, tipabiyahe ngadto han istasyon, pinanmusil hiton nga suspect adton mga nagdakop ha iya, an nag-aresto ha iya. Grabe kasasaklap, ano, kay ano daw la, waray gad ada, waray hiya pusasi, for sure. Kay syempre, matagya, ano, kay kabaro. Diri talaga, ano, kailangan sinusunod iton standard operating procedure. Kimberly Sila, maupay nga kulop, Ate Daisy, kada kape na kita, hay, tapos na ak. Oo, tapos na ak magkape. Kaulangon talaga magkape. Ano yana, o di ngani bisan ano, basta mapaso. Kaulangon ta humigop hin sabaw. An Pabling Baga Indok, good afternoon, watching from Quezon City. Jason Grafil, maupay nga kulop, ate. Hi, Jason. Good afternoon. Mga kalsada, pinanbabaha talaga. Wilma Valles Pumida, hello, maupay nga gab-i ngada ha Pinas, shout out ngada ngatanan nga Boronganan, watching from Saudi Arabia. Sige, Wilma, may-ada didi mga pagbaha ha aton, dinhi ha Borongan, didi hiton Asiha nga area. No? Basar han na-report han CDRRMO. Ngan may-ada liwat mga apektado nga mga pamilya dida hin pira nga mga barangay. Sige la gihapon, ano, iton aton pag-alinsusunod hiton sitwasyon didi hiton aton palibot, and so far, it didi naman ha southern part hiton aton probinsya, amo in waray man lugod naton nakukuha nga impormasyon, ano, bahin hin mga pagbaha nga dila ha kuan, norte nga dapit. An aton oras, may-ada na kita 32 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Arog na ak niyan, mga anak, ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ak igkaano. Ayaw ak pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Gin-ilog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. An hadlat san tiyan, dara na in san kabugmanan. Di man Timpla-timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga, maghapon. Hi, Emmy Daos. Magandang afternoon. Thank you for joining. Nasiring nga, maupay nga kulop, ate, watching from Baguio City. Ano daw la it taghom niyo didto? Nasiring naman hi Arlinda Obina, maupay nga kulop, DYES Borongan. Salamat. And Mil Jean Gainada, ginbaliw la, maupay nga kulop, watching from Manila. Pati hi Lynn Carr. Shout out para iton mga taga Rodriguez, Rizal. Basta, hi kita didi, mauran, mahagkot, mahulos, may baha. So, han una daman nga weekend, ginbaha kita, no? Pero maupay ngani yana, kay diri nag-iura-ura hiton uran. Pero dinhi la ha Borongan, di kita maaram didto it northern part hiton aton naman probinsya. Ano ini, potential storm? January 13 to 16. It pag-monitor, pero kalawan ta gad la. Sa balay nga mga kasangkayan. Alin susunod la kita, ano? Matagua, di ko dumatubang. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Si tatay, si nanay, ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kon may amoy ak higdaan. Rigsog san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Lampin sanig sa duyan, tatay, nanay, linilinan. Ginirom na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw, pagbasol, kay imo ak kinabay-an. Ginirom na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan. And Dondon Floraldi is watching. Magandang afternoon. Thank you for joining. Kay imo ak kinabay-an. Kamingaw, pagbasol, kay imo ak kinabay-an. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likit san baybayon. Nagkita-kit. And Mary Ann Afable. Ano it siring didi ni Mary Ann Afable? Testigo san balod, Shout out kan Fanny Afable dida Barangay Kalingatnan, siyudad hiton Borongan. I hope diri kamo dida baha. Arnold Alota, kumusta? Hi, we're doing great. Bato, likit san baybayon. Nagkita-kit kito, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, And Ma'am Adelaida Picardal, maupay nga kulop, Ma'am Daisy, pa-shout out po kada Flor Montañez, Juston Montañez, Bibot Bani, Linda Discar, Philly Novio, watching didi ha Unit 2, Mayamot, Antipolo City. Thank you, Ma'am Adelaida. And kumusta kamo dida? I hope okay lang. Happy New Year. Thank you for watching. Nahihidlaw ka ada, no, nga diha aton. Picardal, mga taga-Oras daman ini hira. May-ada daman mga Picardal didi ha Borongan. Zita Insila, hello, Ma'am Daisy, my beautiful friend. Shout out, watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Ada, may-ada kita mga baha didi ha aton, dara hit pag-inuuran. Durot hiton easterlies. Pero mga nakatagam ngatanan, ano? Kasi nahihiara naman la kita hiton nga pirmi uuran, ngahin iton nga mga pagbaha, maaram na kita kon hain iton nga mga lugar. So, ikmat na didi iton aton naman mga residente. Pero so far, hit yana nga oras, ano? Diri na didi nauran ha Borongan. I hope hiton iba pa nga parte hiton aton naman na probinsya. Labi na kay nati kagab-i, ano? Iba ka gud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kabalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, mapapasman, mapapas-an tanan. An kamingaw iiluban, kon ako ibabayaan, diri ko hingangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, di maghihingyap sin igliliwan. Iba ka gud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, napapasman, napapas-an tanan. And nasiring hi Arnold Alota, mauran dida, ma'am, Samar. Didi ha Eastern Samar. Oo, kan nga itikang pakasangkalop nga pag-inuuran. Asya nga may-ada kita mga baha didi, pero hit yana nga oras, didi ha Borongan, diri na nauran. And I hope nga tanan kunta nga parte hiton Eastern Samar para diri na bumaha. Tricia Anuebat, watching from San Saturnino, Borongan. Magandang afternoon. Thank you for joining. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro. Hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako. Hingyap ko, inop ko, nga ako na magmamag-o. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. And Jennifer Gulmatico humahabol. Ate Daisy, Meron, ano, Esamelco bukas ay brown out, ano. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon aton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon aton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinabyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinabyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinabyaay, maglanat-lanatay. Sanglit iday, upod ha akon ngadto ha baybay. An bungto han Hernani daw sugad hin duyan nga pahalibwayan, dida ha may kabaybayonan. Nagtikang han nag-as ug nagin bungto, Buik, Enero 4, 1864. An Hernan nga ngaran, maupay pamation. Labi na an mga bisita, kami mag-abi-abihon. Sanglit ini nga bungto, agsud pagkayuon. Murayaw an palibot, labi na hin kagab-ihon. Kon karuyag mo mag-surfing ug mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving. Patinawan baybay kan Jucas, nga hika-hika nagin lagoon, mag-upay an kalsada ngadto ha kaumhan. Damo an produkto ha dagat, ug pati ha kaumhan, pakloy, sihil, coco, coir, saging, isda ngan gulaman, bilanggo, pusikat, tarukpok, duway-daway, butig, palawan, organiko, abono nga haludi, nagtikang. Upat an mga barangay ha sakob han poblasyon. Uno, dos, tres, kuwatro an pagpiling hin masayon. May-ada pa San Isidro, San Miguel, Batang Garawon, Nagahacan, Siledes, Carmen, Padang ngan Kakatmunan. Alright, nasiring hi Arnold Alota, nag-una-una na hiya pagbabay. Bye, ma'am. Work muna mi. Thank you, Arnold. Thank you. Ingat sa work. And Merlinda Supply, maupay nga kulop, Tatay Dudoy Sabiliano, nga ada nagtatagay yana. Nako. Pampapaso, ano, ha lawas. Mahagkot gud. Okay lang iton tagay-tagay anyway, Sabado man. Ay, labi na hadton mga nagdidiaryo, ano? Magdidiaryo kasi Sabado nga adlaw. Basta generous kuno iton agaron. Kada Sabado may-ada diaryo. Ngay-an sweldo da man yana, ano, hiton mga sinimana iton work. Or iton ngani nga mga inadlaw, mga trabahante, yana da man iton hira, ano, it ira suhol kada Sabado nga adlaw. Dinhi ha Hernani, damo an pagkaon ug karan-awon. Malipayon an kadam-an, makablas man ug rikuhanon. An amon kasingkasing, in pirmi gud maglipayon. Kay an magkagarahom, dako gud an kaluoy ha amon. Sanglit kabugtoan, makaurusa kita iglipay. Kumanta, sumayaw, an kadaan nga laylay. Basi gud maparan, kamingaw ug kahidlaw. Kabugtoan, kasangkayan, nakon dinhi upit ha langyaw. Kon karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving. Patinawan baybay kan Jucas, nahika-hika la ini lagoon, mag-upay an kalsada ngadto ha kaumhan. Kon karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving. Patinawan baybay kan Jucas, nahika-hika la ini lagoon, mag-upay an kalsada ngadto ha kaumhan. Mag-upay an kalsada ngadto ha kaumhan. Alright, naghihinangpos na kita aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More para yana nga adlaw. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos han 3 ka oras nga pagkaharampang ha kahanginan. Tikang ha break time, kasubong ha kahanginan an Ballroom ng Bayan and More. So, ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, Admin Officer Kuya Rizal Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner, Coach Eufem Bunad Jr., ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usama, maupay nga gab-i, and God bless everyone. Ingat, ingat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 3 minutos ugsa mag-alas 6, ngan para hiton aton mga balita yana, Jubilee Cross ginkarawat han Borongan, mga pulis han City Police Station amo adto nagpas-an han cross. Waray pakaulang adton mauran nga panahon ha pagpakita hadton ira ha larom nga pagtuo an mga Boronganon yana nga adlaw, Enero 10, hadton pag-abot han Jubilee Cross ngadi naman ha syudad. Habot nga han mauran nga panahon, makaruruyag pagkit-an adton mga miyembro han Borongan City Police Station ha ilarom han pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas, nga amo mismo adton nagpas-an hadton Jubilee Cross, samtang ginbubuhat an prosesyon tikang ha Barangay Songco ngada naman ha Borongan Cathedral. Ini in simbolo hin sakripisyo ngan pagtuo. An pagpas-an hadton mga pulis han krus, habot nga hadton uran, amo in naghahatag hin mas hilarom nga kahulogan han nasabi nga aktibidad, sakripisyo ngan pagkaurusa. An nasabi nga prosesyon in gintikangan kanina han ala 1 han kulop ha Barangay Songco ha atubangan han JTR. Gin-agian hini adton Circumferential Road ha Balud 2. Ngan ha luyo hadton uran, damo la gihapon adton mga mulupyo adton nagbutang hin mga kandila ngan simple nga altar ha atubangan hadton ira mga panimalay komo pagkarawat hadton banal nga krus. Pag-abot naman ha cathedral, ginadumara na adton rite of acceptance ngan ginsundan hin misa han yana nga alas 5:15 han kulop. An Jubilee Cross amo in nagsiserbi nga simbolo hin paglaom ngan pagtuo ngan adton partisipasyon han Borongan City Police Station in parte hadton ira commitment ha pagpakusog hadton sumpayan hadton PNP ngan sugad man komunidad. Ngan samtang ha lain naman nga balita. Ha lain nga balita, krimen dinhi ha Eastern Visayas inubos hin 20 porsyento dida han tuig 2028. Nakapatik hin dako nga kadarag-an an Police Regional Office 8 ha ilarom hiton pagpamuno ni Regional Director Police Brigadier General Jason Capoy matapos umubos hin 20 porsyento an ihap hadton focused crime sa bug-os nga rehiyon han tuig 2025. Nakab-utan adton paghibubo hadton lebel han krimen subay hadton ginpakusog nga kampanya kontra kriminalidad nga direktiba ni Acting Chief Philippine National Police Lieutenant General Jose Melesio Nartatez. Basar hadton opisyal nga datos tikang ha Regional Investigation and Detection Management Division, binagsak an ihap hadton eight focus crimes ha 1,429 dida han 2025, kumpara han 1,793 dida han 2024. Nag-ubos liwat ha 365 adton insidente nga pamatuod nga ginpakusog adton operasyon ngan estratehiya para ha pag-iwas hiton krimen. Subay naman hadton datos sa murder, inubos ini hin 26.89 percent tikang ha 212 ngada 155. Ha homicide naman, inubos hin 51 percent tikang ha 92 ngada ha 45. Ha physical injury, inubos hin 6.64 percent tikang ha 271 ngada ha 253. Kaso nga rape, inubos hin 15 percent tikang ha 447 nahingada ha 364. Ha robbery, inubos hin 44.7 percent tikang ha 199 ngada ha 110. Ngan adton pangawat naman, inubos hin 17 percent tikang ha 515 nagin 425. Samtang nagpapabilin naman nga estable adton upat nga insidente ha carnapping hiton motor vehicle. Bisan kon naghitaas adton carnapping han motorsiklo, tikang ha 53 ngada 73. Gintagan hin duon ni RD Capoy nga adton positibo nga resulta in bunga han dedikasyon han kada tawhan han Police Regional Office 8 dinhi ha Eastern Visayas. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.